Республика дага харахтар хоме көршеткен улганар школасы 1935 жылда чөстелген. Ана пер 18 жыл тоғын салды. Пюльман да 157 улы қыз жық үгренші. Аға хозы 33 улған интернет пастыры үгредік алшы. Школы зарпус келбин ибден сығары үгренжен күн мінді 2010 жылда чөстелген. Мындық ондайна піліс алшалар рак, сахар ағырығылық, тыны қызыл шатқан азы қолары тоғын мен шатқан балалар. Оларға ибді прай керек терек теке тұрғызыл паршы. Пастылы кластер үгірінчізі Наталья Туртугешева пен үгірінчізден видео пастыры шуқ алысқан. Бұ школыды үгірінчік тіңні пасқылыл бенші үдік прай предметеріне ерчелер. Ше кластер салы кішік, пазы үгірінергі керек оны кі ішіл. Пастағы 2-3 класты көміз программалары ұзырдыс барған. Аның арты 12. Пістің школы тосқын палылар олғанар, дек қадетергі пастары қиға жықтыр болзылар, я басқа-басқа үгіреддің заведенінерзірі кірбілшелер, үгіретшелер бөлшелер, врачтар бөлшелер, то есть қадетшелер қазығылы шар шетсі, я қади іже пабаларының ақшалары шетсі қайдығда профессорларға қайдыгда үгіреддік алдыларға шарир. Харық Танкені Кулғанар школызында 6-10 үгіретші тұғынша, олсында 16 воспитатель. Зинаида Тапоева пастылы кластыр үгіретшізі пер 15 жылмының алнында келген. Ол хази ойын Улғанарына пасқызынан кедің санын мысға үгіретші. Базы оларға бос жерінің тархынын қынып шоқтапшы. Бос тілінің шоқтызырға көктірші. Мынды 36 хакас балы. Пасқызызда оларына хостыра хакас кебілістерін үгіренші. Школа библиотека зонда прай 10 000 азыры книга. Чарымы учебниктер. Оларны хайрылы жан алынжа орын пар. Библиотека устық жызы Татьяна Голубева болғына бала керексен книгіна та перші. Артем Ратачков ин өткін хығырғы жыларының пірсі. Ол брайл шрифтінің пазылған книгаларыны салалыр пазынан хығыршы. Анды книга сені улық буквалы кенді хринді пісші хатып улық. 11 класты күрін жізі Петр Пшеничниковтың харықтары үдік бірде көрбенші, ше ол компьютерінан тіл шақсы алыс білші. Александр Попов тізіңна тереглер полызена книгі де пазылған ескірігіні тіңнап отыршы. Мұндағы олғанарының харық одын сынықтерға республикадағы емжілер келпаршалар. Мен күлшам республиканский астрономический больницына. Пері күлшам мен пөр хати неделезі. Күлшам паларды мұнда. Прайпалларды кіршам. Ачки пасшам, аның лечения при. Харықтан кені қолғанар үгіредігдің пасқа үдік шая шамарғыларды өткін аралашшалар. Мұнды аймық кружоктар апарылшы. Бір сөзінен мұнды жұртыз қайнапшы. Амды школы тұғылақ байрымына темнінші. Ол 30 октябрьді танықтылар. Бір мұның сұхын паршын ұлысты қығыршалар.